Dyma beth yw joio ar ddydd Iau y sioe fawr. Cyfle jyst i ymlacio trad lan ar ôl sioe, wel, hynod o gofiadwy i chi. Geraint Preis Mabws Hen. I chi byth yn ei gael blwyddyn cystadleu'n to, gwed? Bydd tipyn o job i gael blwyddyn castell hon. Bydd hon yn un i gofio. Chi wedi dod â gymryd o wartheg lan yma. Pryd mae rhywun yn dechrau paratoi stoc i ddod i'r sioe, Geraint? Dim jyst mynd i'r cae chi mis cynni fe? Mae paratoi'n dechrau, wel, ar ôl ni mynd ôl y sioe lenni, byddwn ni'n paratoi edrych am beth sydd yn dod i blwyddyn nesaf yn barod yn fe. Ar burgorn fel bryd yn mynd o nerth i nerth bob blwyddyn nawr, yn nhw? Wedi cael 2 blynedd dda diawr. A fi'n cael cyfle nawr i weld le i chi'n byw am wythnos. Fan hyn i chi felly, mae cegin da chi, mae'r fridge, mae'r freezer, mae popeth da chi ar ffans. Mae fel bod chi'n dod ar gegin i gyd da chi, ynddo fe? Wel, mae rhaid i ni. I ni yma am wythnos. A ti'n bod, mae bwyd mae'n ddrud yn y fe. A os da ni'n amser, achos bod gymaint o wartheg da ni, os da ni'n amser i cywo ti fas. So mae rhaid bod y bwyd fan hyn yn barod, merched yn neud y bwyd tra bod ni'n dangos. Wedyn, i ni'n dod nôl a wedyn i ni'n cael hanner awr o hoi i fynd o un clas i llall. Ac ar ddydd Iau fel hyn, mae fe'n gyfle jyst i ymlacio edrych nôl falle a meddwl, waw, na beth oedd wythnos, achos chi wedi gwneud mor dda, ynddo fe? Mae wedi bod yn wythnos blinedig iawn a mae'n wythnos i gofio. Ngofiwch chi beth o hon. Mae rhaid fi gael gard esill y wraig fyd draw fan hyn. Na, esill, gorwedd un o fan hyn ma. Trad, fel ydych chi, wedi benni. O, i'n knackered. Siwr o fod, wedi blino. Ai, wedi blino mas draw. Ond wythnos, newch chi byth yn gofio, fel oedd Geraint yn gweud. O, neu ni byth yn gofio hyn. Tybod, mae wedi ni wedi just dod mas y top bob tro. A tybod, so fe'n digwydd yn aml. A'r fi'n credu mae'r highlight i ni yw bod ni wedi cael 4 o ni fel ni yn y grŵp o 5 a bod ni wedi ennill. Oedd hwnna'n special. O, siwr parti, faint o barti oedd ma wedyn nos fawr? Parti wnadw, mae bob nos ychan. A ba mae chais wedi mynd. Dyma'r gyfrinach, siwr ti gadw fynd, felly, pen tos. O, gwddwg tos, gormod y gin yr i grif i credu. O, mae digon ar, wel, faint sy'n ar ôl ma de. O, na, mae'r poteli eitha gwag fyd, mae rhywun wedi bod ar y Bacardi yma. O, mae honna yn wag. Hollol wag, sdim byd ar ôl yn honna. Na, war y teg, ych chi'n heiddi parti da ar ôl y llwyddiant, a siwrne saff nôl i Geredigion, wrth gwrs nôl i Mabws Hen. Ie, na fe, diolch yn fawr i ti. A tîm yw popeth, yn fe. Teamwork, maen nhw'n gweud, makes the dream work, a mae good team da chi, mae'r plant i gyd mewn i nhw. O, bydden ni ffili, ti'n bod, un peth yw cael y da yn barod, ond ti'n ffili dod lan yn o heb gael teamwork, yfe. A ni wedi cael ffrindiau, a mae rhiannydd a mynd o Calail wedi dod i helpu ni, a mae holl ffrindiau, a mae even o'r boes plant y ffrindiau'r plant nawr yn dod i helpu, maen nhw wych o'r lan, ti'n bod, a maen nhw'n joio. A nhw gath y tarw'n barod i grŵp o 5, par y teg nhw. Gael fy 6 o chyn oedd e ati, a maen nhw'n enjoio. Da iawn wir. Reit, esill, bod y god, dy drod nôl am yna, coesyn nôl am yna. Ro'r rhain arno. A wedyn, os ti moyn, gen i hwnna chwbl. Relax. Da iawn, boys.